E que podètz aplaudir, brave monde! E bon, que podètz, e bon. Monde d'Occitània, de Corresa e d'alhurs, adishatz a tots e siatz los planvenguts tad aqueste D'ÒC Show navèth en dirècte deu restaurant L'Étape a Senta Fortunada en tèrra corresiana, ua emission a l'entorn de la taula, que canti plan, eh? On la gastronomia locau e serà a l'aunor, e tiò, que vam tastar especialitats deu país en companhia d'actors de la vita culturau de Corresa. E que vam préner lo temps aneit d'escambiar e de víver, que vam víver aneit, entà descobrir aqueste parçan d'Occitània, la Corresa. Costat musica, Auròst que serà balhat de segur aus trobadors, e reportatges hèts au país que ritmaràn tanben aqueste 30au D'ÒC Show. Qu'ètz acostumats, que podètz espiar l'emission sus Facebook e tanben sus octele.com. Alavetz, lo cambiament qu'ei adara, aquiu lo programa d'aqueste D'ÒC Show navèth. L'atraccion animau que serà a l'aunor dab un portrèit d'un paisan d'Auriac en Perigòrd qui a pres la decision de tornar préner lo hiu de cap a l'autonomia paisana. Que partiram a la descubèrta deu talhièr de vidèo de l'Union Occitana, Camille Chabaneau presenta dab nosautis aneit e de qui saludam. Lo maire de la comuna deu Condat en Besera, Estève Roudier, que serà dab nosautis, ua comuna de qui ei novatritz en tèrmes d'ecologia e deu víver amassas. Qu'aneram en Biarn a la descubèrta deu Conservatòri deu Legumatge Ancian, un casau extraordinari on mantuas varietats endemicas i son conservadas. L'usina d'acordeons Maugein qu'ei ua institucion en Corresa desempuish decennias, qu'anaram au lor encontre entà véder quin se pòrta aquera entrepresa en 2018. 30au D'ÒC Show, aneit, aquò que's mèrca, que perpausaram ua retrospectiva, casernet de rota d'aquesta emission itineranta. Per aquela manifestacion, aquò... E lo parat per jo de vos saludar un darrèr còp, après quate annadas de servici auprès de personalitats occitanas encontradas entre Cèu e Bordèu e quauque còp mès au delà. Qu'èm en dirècte, qu'ei lo D'ÒC Show e, francament, que soi urós pr'amor aneit, peu prumèr còp en quate ans, que vam minjar en tot tribalhar, qu'ei ua bona causa, minjar e tribalhar. Que soi en companhia d'Iva Lavalada, qu'ètz ua figura dau Lemosin, especialista de toponimia, que podètz prénguer lo micro. A costat de vos, Pèire Bèune, qu'ètz professor, tara, voilà, aquò qu'ei plan, jo que'm conven, qu'ètz professor e passionat de lenga e de gastronomia. Que pòdes prénguer lo micro tanben. Bon. Bonser. Quin plaser de hèr la vòsta coneishença. Bonser, bonser a vautres tots, e sei plan urós de poder auvir dau gascon e forçadament dau lemosin, que ai mai l'abituda. E pense que n'am pas encara de vin dins lo veire, mas podem trincar la santat de tot lo monde. Allez. E de l'occitan, de nòstre occitan, d'aquí mai d'alhors. Entenut. Brave monde, entà començar, que coneishetz çò qu'avem deguens lo plat aquiu? Ah, segur. Se podetz explicar aus nòstes telespectators çò qu'ei. Qu'ei aquò lo miaçon? Qu'ei aquò? Lo miaçon, e n'ai dejà minjat en Corresa, i a quauquas annadas, perque i a quauqu'un que coneisse que me convidèt chas, e per me far onor, la femna preparèt queu plat aquí, queu biais de minjar. E donc, qu'es pas complicat, perque vese, i a un pauc de legumada, legumatge, un pauc de vianda, e i a quela espècia de mija aquí, blanchinharda, que cuei dins una tiala, dins una tela, dins una marmita pendent quauque temps, e après, quò se copa emb un cotèu, e qu'es servit plan chaud, qu'es plan bon. Tu, Pèire, que coneishèvas? Qu'ei plan bon e qu'ei un plat plan complet. Plan complet amb tot çò que cal, e la carn, los legumes, los feculents que son aquí. Entenut. Tau monde de qui espian aquesta emission, entà començar, e podetz presentar lo vòste territòri. A on èm aneit? Ah, per presentar lo Lemosin, sabe pas, perque i a beucòp de chausas. Lo Lemosin, en realitat, a una unitat e una granda varietat. La varietat umana, la varietat lingüistica, la varietat naturala. E, per exemple, nos som aquí en Corresa, mas ai pas nascut en Corresa, mas dempuèi quauque temps me permene beucòp sur la Corresa, dempuèi de l'annada, e iò vese que i a totjorn a trobar, coma aquí dins questa vila de Senta Fortunada, i a tot plen a trobar, beucòp de richessa, beucòp de tresòrs en realitat. Alors, dirai que lo Lemosin, fau lo far viure. Iò sabe que aura integrat dins l'Aquitània Nòva. E òc, qu'ei una nautat, aquò. E qu'es vrai que personalament èra plan d'acòrd per aquela integracion, mas sei pas d'acòrd per la desintegracion dau Lemosin. E donc, fau se batre per que lo Lemosin contunhe de viure belament dins son avenir e sa destinada. La tua reaccion justament sus l'avenir dau Lemosin? E òc, segur que lo Lemosin es lo còr de l'Occitània e es un pauc tròp oblidat perque aquí, en Aquitània Nòva, es l'Aquitània granda, anciana, l'Aquitània d'Alienòr, lo Lemosin, la tèrra dels trobadors, e aquí, al còr de l'Occitània, l'Occitània es lo territòri vesin, e sèm un pauc a la frontièra, a la termièra de, d'un costat, l'Auvèrnha, los monts d'Auvèrnha que se veson d'aquí, e la Dordonha, Perigòrd e lo Carcin en vòlta. Donc, bon, es una region qu'es a la frontièra, qu'es plan al mièg del territòri. Un territòri de qui pòrta mantuns noms, Ives, dab aquera famosa toponimia dempuish quasiment mès de 40 ans, que tribalhatz, vos, sus los noms portats tad aqueste país, qu'avem avut ua devisada adès, quin plaser de vos, perqué, d'on arriba aquera passion de la toponimia? Ben, la toponimia se desvolopa pitit a pitit, mas en realitat, i ai començat per la lenga, perque lo principau, lo pus important, qu'es la lenga. E dins la lenga, tot es passat. E donc, la toponimia es mas l'expression dau mitan ente lo monde vivent. Alors, après aver trabalhat sur la lenga per la creacion, la codificacion de quela lenga dau diccionari, mai per d'autras chausas, e èra pas tot sol, i a agut dau monde dins l'annada 70 qu'an beucòp trabalhat, e i aviá de l'ensenhament, i aviá de l'animacion. E donc, qu'es normau d'integrar la toponimia, qu'es a dire lo nom d'endrech, e mai lo patronime, que son lo nom que pòrtan los òmes, perque que fai partida de nòstra istòria, e nos som dins l'ensemble occitan. Pèire, ua reaccion? Que podetz minjar tot en tot batalar, n'ei pas, qu'ei lo principi de l'emission. Fau faire atencion. E lo principal, me sembla, es que l'essencial, la primièra causa es la lenga. Lo país es la lenga, la gastronomia, tot aquò passa per la lenga occitana. E donc, la primièra causa es la lenga, tot simplament. Nòstre país pòrta lo nom de sa lenga e me sembla que tot passa per aquò. Qu'ei un tribalh unenc de qui auetz hèt aquiu, e que cau hèr comprénguer au monde de qui espian l'emission, qu'ei un tribalh d'annadas e annadas, tribalh de terren, qu'ei aquerò, non? Oui, qu'ei vrai. Bon, pòde pas explicar dins tot lo detalh lo biais de far, mas en realitat, sur l'ensemble lemosin, me soi interessat d'en prumièr a mon departament d'origina, qu'es a dire la Nauta Viena. E après, ai atacat un pauc la Creusa, un pauc la Charenta lemosina, la Charente occitane, coma un ditz, una partida de la Dordonha, qu'es la meitat nòrd de la Dordonha lemosina, fau pas l'oblidar, e la Corresa. Pensava pas li 'ribar, perque la Corresa, aura, dins lo trabalh que contunhe, sei 'ribat a belament 80% dau territòri corresian. E donc, l'enquesta de comuna, coma iò fau? Qu'es a dire, prepare mon trabalh, chas me, d'en prumièr. Après, essaie de trobar dau monde que parlen occitan, de mai en mai malaisat, dins la comuna en question. Me'n vau sur plaça, parle coma lo monde, ai preparat queu trabalh, ieu contròle queu trabalh, ieu garde la prononciacion qu'es escricha dins un alfabet internacionau, per fin que tot lo monde poguèssan lo legir, quau que siá lo país d'origina, e fau documentari. Quò-quí, quò interessa belament lo monde. Au començament, quò interessava belament degun. Perqué aqueth cambiament, justament, de l'interès de cap a las populacions, segon vos? Perque justament qu'es una matièra un pauc nòva e que fuguèt delaissada e que dins lo cadre de l'Estat francés fuguèt completament eliminada o passada per lo prisme de la francitat, qu'es a dire de la compreension francesa. E qu'es per quò que lo monde vivèm totjorn una espècia d'alienacion culturala e intellectuala. Quand si demanda a una persona, coma o ditz, per exemple, les bords, o vai vos respondre simplament qu'es coma en francés, la bòrda. Mas non, qu'es pas parier. Mas si vos trobatz d'autres mondes, d'autres mots, alors aquí, i vesèm pas enguèra la diferença. Mas pauc per pauc, que la conscientizacion se fai. E donc, es una presa en compte intellectuala e umana e sociala de quela realitat. Qu'ei hèra bon çò que minjam aquiu, ua reaccion de Pèire, justament, sus çò que ven d'èster dit, lo ressentit deu monde e l'evolucion de cap a la toponimia e a la cultura, de faiçon mès larga. La cultura e la lenga, d'un biais general. Ieu, me sembla que l'alienacion contunha, es totjorn presenta. I a de monde segur que se pòdon interessar, que vòlon tastar, mès sèm encara dins un estat que contunha de practicar l'alienacion de las populacions e me sembla, ieu, qu'es complicat de far passar la lenga, de far passar la cultura. Dab las joenas generacions, qu'ei complicat? Me sembla qu'es un trabalh, sabi pas si es complicat, se fa normalament, se pòt, ieu es mon trabalh, donc lo fau coma pòdi far, mès me sembla que las joves generacions son a l'escota e prèstas de s'interessar a tot aquò, mès segur que institucionalament es complicat de far passar aquel interès per las causas que sovent pareisson tròp sovent ancianas e vielhas. Que vam contunhar d'ací un momenton aqueth escambi sus la toponimia e tot aquò. Ieu que vòs díser viste hèit un petit mot? Oui, si vòle completar un pauc, de temps en temps, ieu fau dau expausat a la conferença. E ieu vese que i a dau monde que venen, qu'es a dire qu'es una descubèrta e qu'es un biais de renforçar quela identitat. E aquí, i a de las chausas que passan pitit a pitit, perque en la edicion e lo contacte coma lo monde, i a una apropriacion de quela identitat e de queu saber. Perque qu'es un saber, qu'es una sciença, e pitit a pitit, lo monde rentren dins quela part de lor identitat, de lor consciença e de lor saber, qu'es una espècia d'educacion populara que nos sem en tren de far per la toponimia. Justament que parlas deu saber, Ives, que vam espiar un reportatge de mès en mès de paisans que vòlen víver deu lor tribalh e produsir qualitat. Alain Rabaud e la soa hemna qu'an causit, en mès de respectar la tèrra e de valorizar lo tribalh dab los animaus, notadament dab la traccion animau, aquò tanben que hè partida deu saber, e que venen a la bòrda la lor produccion, que sian legumatge o carn. L'equipa d'ÒC Tele que se n'anè au lor encontre deu costat d'Auriac, en Perigòrd, un reportatge signat de David Grosclaude, Lionel Ressiot e Emmanuel Rivière. Aquí avèm tres raças de chavaus diferents, lo blanc quò del percheron, lo marron quò un breton, e lo que monta l'ailon quò un ardenés. Trabalhen totas, eh. Chascun a sa especialitat. Quel d'aquí quò fai surtot del desbordatge, quel d'aquí vai dins lo vergier. Las autras tres fan surtot de l'attelage, de la calèche. Una bèstia, chal que siá son patron que l'a drech. Sei pas d'acòrd en lo que menen lo bestial dreçar chas qualqu'un, perque una bèstia quò es pas una automobila. Per avançar li disi un, per se plantar li disi o, si l'autre li di per avançar, avança, e per s'arrestar, stop, vai pas comprene la bèstia. Mon paire comprèt un tractor en 54, un pitit Ferguson, lo Ferguson lo gris, essença. Entre 54 e 60, tot lo monde aguèsson totas las pitas explotacions, totas pitas o bèlas, mas a l'epòca èran totas pitas, aguèsson un tractor. E lo chaval, quand fuguèt chaval, ieu aguèri de la chança que aviá mon grand-paire, que n'aviá jamai su menar ni un tractor ni una voatura. Alòrs gardèt son chaval jusca de las annadas 70. Voilà. Nosautres discutam e puèi la patrona trabalha. Hop, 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 hop. Encore. Recule, Margot. Voilà, tot aquò, quò per nosautres, dejà, chal ben alimentar la bèstia. Quò per nosautres e per tot lo monde que venen minjar chas nos. I a del monde que venen quèrre un quilò de pegeu, un quilò de cotelon, de la corseta, de la poma de tèrra. Aquí i a la poma de tèrra, bien sûr, lo ginhon, lo pegeu, lo cotelon. Aquí i a una resa de carròta que son en tren de nàisser. Aquí i a una ranjada, non, aquí quò la bleda, aquí quò la carròta, aquí quò la salada, aquí quò la corseta, e a costat quò lo cornisson. Mas per laborar val mielhs dos chavaus. Non, mas un pòt laborar, ieu ai agut laborar en un chaval, mas per laborar en un chaval, chal laborar en una vinherona, c'est-à-dire la pita charrua en dau brancau, si laborar en un brabant, val mielhs dos, quand même. Quel d'aquí quò Bob, e quel d'aquí quò Bill. Perque, te vau explicar perque an quel nom, perque son nascuts a costat d'un camping, e dins quel camping i a daus Americans, e quò eu que lo bategèron. E aicí, dins l'explotacion, aviá un parelh de buòus e un caval, perque lo chaval se serviá de voatura. C'est-à-dire que los chavals se servián per anar quèrre lo pan, per anar far la comession, e lo chaval fasiá lo trabalh leugièr. E los buòus laboravan, archavan, menavan lo fen, rentravan lo bòsc, vesètz, lo buòu èra fach per far lo trabalh pus lourd. Si s'èran pus nombrós, au lieu d'èsser un cople, s'èran dos coples, i aviá possibilitat, en los animaus qu'avèm, de trabalhar tota la proprietat, nonmàs en los animaus. Ah, mas ne fasiam entre 3 e 4 tonas. Fasiam de l'òli. Si fasiam de l'òli de tot lo cacau qu'avèm, arribariam pas a vendre tot l'òli, quand même, eh. E fasiam pas de merchat, tot ei vendut sus l'explotacion. E me disen que sei un fòl, que quò es pas possible de viure coma aquò. Chal trabalhar, tot aiçò, la campanha, non, jamai vist un paisan que puish viure sans trabalhar, mas quò laissa quand même del temps, un pauc de temps libre, e puèi quò fai trabalhar a son aise. La familha d'Alain Rabaud deu costat d'Auriac en Perigòrd, que hè plaser de véder monde a tribalhar atau, francament. Bon, nosautis qu'èm tostemps en trin de minjar, qu'ei lo D'ÒC Show, tranquillo, que vam contunhar aquera discussion, aquera devisada. Bon, jo que, Yves, qu'èi ua question sus, enqüèra un còp, aqueth aspècte toponimic, que veiem que lo monde paisan que's pausa plan, plan, plan de questions au dia de uei. Quin interès e i a, au dia de uei, de guardar la toponimia, de sauvaguardar aquera toponimia, segon tu? Pense qu'es la basa de la societat. E donc, lo rapòrt dins la societat rurala, meitat rurala, e justament, i a l'imatge de la toponimia. E çò que se passa, que qui noms son oblidats dins lo francizacion, e qu'ei interessant de lo tornar dire, de lo tornar revicolar, perque lo monde comprenen mielhs çò qui son e lo mitan ente viven. Qu'ei un pauc una necessitat, perque un veu dins l'Euròpa metan d'aüei, daus pòbles que tornen tornar trobar lor identitat. E i a quauquas setmanas, èra dins l'illa de la Baleara, Minorca. E i ai vist coma dins la Generalitat de Barcelona, que alai lo catalan es pertot. Que lo catalan es pertot escrit, pertot parlat, e qu'es una chausa naturala per lo monde. Dins nòstra Euròpa, i deu aver un dialògue, un eschange e la mantenença de quela personalitat. Qu'es pas una barradura, qu'es un biais de, coma dire, de partatjar emb lo monde. E que i a ua forma d'ubertura, de partir deu locau de cap a l'universau, que i ei aquera desmarcha o pas? Forçadament, perque lo reflexion toponimic, per exemple, coma lo reflexion sur la lenga, draiba d'orizont, draiba dau espaci, e un pòt pas pensar un mot lemosin si un pensa pas a d'autres mots qu'an la mesma parentèla dins nòstra Euròpa e mesma per delai. Entenut. Ua petita reaccion, Pèir, e puish après que vam parlar de la situacion de l'ensenhament, notadament en Corresa, dab tu. E òc, plan longtemps, lo catalan literari s'es apelat lo lemosin. E segur qu'es una dubertura, Minorca es una illa, balha sus la mar, e cossí pòt èsser autra causa qu'una dubertura sul mond? E l'importància de la toponimia es una logica, es la logica del país, es la lenga del país, es tot. Per exemple, que dins la banlèga de Barcelona, quand arriba per la rota, o troba un endrech que s'apèla Cantallops. Cantallops, qu'es nòstra Chanta Loba. Chanta Loba, Chanta Loba. Llop, lo lop, lo lop, e cant, qu'es una basa que trobem dins Cantemèrle, etcetèra. Mas aquela basa cant, que vòu dire un aplomb, que vòu dire una nautor, lo troba dins lo Cantau, lo Cantal, lo troba dins Cantabric, lo troba dins beucòp de mots que son en Sicília, que son en Còrsa, que son, meton, bèlament dins lo Moyen Orient. Donc, la toponimia lemosina, occitana en generau, es pas una barradura, qu'es justament la basa de l'Euròpa. Un poiriá pensar a d'una identitat de l'Euròpa, e nos som dins quela identitat. Nos som mai una parcèla. Pèire, que vòi parlar dab tu de quauquarren de qui ei important, pr'amor i a quauques setmanas, l'equipa d'ÒcTele qu'èra deu costat de Lemòtges e qu'avem parlat de la situacion de l'ensenhament deu costat de Lemòtges. Jo, com l'auetz comprés, la mia faiçon de parlar l'occitan, soi pas deu país. Quin se pòrta l'ensenhament? Jo tanpòc. Òc, çò dises. Quin se pòrta au dia de uei l'ensenhament de l'occitan en Corresa, que vòi saber jo. Es simplàs, en Corresa i a pas qu'un sol professor d'occitan que fa l'ensenhament sus dos sitis, lo collègi de Seilhan e a Tula, al collègi, e l'occitan monta al licèu. Donc, es una bona causa, es una esperança de veire l'occitan un pauc, l'ensenhament, en disi, de se desvelopar sus Tula. E ieu fau lo professor, mas soi exilat, fau lo professor dins l'acadèmia d'a costat, en Òlt. En Òlt. E soi un pauc partatjat entre los, d'un costat de l'autre de la Dordonha, demòri sus Briva e soi tot prèst per far lo professor aquí, a Briva. Mas quin s'explica aquera situacion, justament, i a pas nat sostien, sai pas, politic de la populacion, i a pas de demanda? Segur qu'es politic, me pensi que ieu soi Soi un professor de l'Educacion Nacionala e ieu soi un foncionari, donc soi davant una classa d'escolans que m'escotan, a pauc près, e fau mon mestièr d'ensenhar l'occitan, de parlar de la lenga e de transmetre. E dempuèi qu'ai començat, fa una quinzenada d'annadas, ai totjorn estat dins lo departament d'Òlt e demòri aquí, e ieu çò que vòli es de veire se desvelopar de proposicions de creacion de pòstes, de creacion de siti de l'Educacion Nacionala per veire de classas d'occitan prepausar als escolans, tot simplament, a tota mena d'escolans, tre la seisena fins al bachilherat. Yves, lo vòste espiar sus aquela situacion? E ben, que dire, bon, qu'es vrai que dins lo Lemosin, i a pas d'annadas, i aviá mai d'occitan que n'i a aura. E nos som dins una situacion qu'es plan malaisada. Dirai que i a la Calandreta a Limòtges, e que i a agut dempuèi de l'annada sur Limòtges un sol ensenhament, qu'es de l'ensenhament catolic, ente i aviá de l'odorat d'occitan. E d'autant que dins lo public, l'ensenhament public aviá disparegut. Mas ieu pense a una autra chausa, que los pitits que van a l'escòla, que quò siá a la Calandreta, que quò siá dins un collègi, per exemple, de Corresa, i an mestièr de veire, quand i surten de l'escòla, una realitat occitana expausada, qu'es a dire socializada. Eventualament, ieu sabe que aquí i a Tulle a l'entrada de la vila, i a un panèu, i a quauques panèus dins la Corresa e un pauc alhors, mas si i a pas una socializacion, una presença per balhar una fòrça, per renforçar quela identitat e quela coneissença de se mesme, perque quela coneissença de se mesme, de sa pròpra generacion e de la generacion d'avant. E fau pas oblidar que los jòunes an mestièr de poder parlar, de veire de las emissions, d'agir dins la modernitat, qu'es a dire l'occitan deu èsser a la portada deu monde que ven, que vòlen bastir, crear, far dau teatre, far dau cinèma, chantar en occitan. Aquela nocion de socializar la lenga, que ne pensas, Pèire? E ben, es la primièra causa, mas ieu pensi que socializar la lenga passa per l'educacion. E l'educacion en França, bon, es l'Educacion Nacionala, e donc es a l'Educacion Nacionala de far en sòrta que los escolans pòdon entendre la lenga, pòdon entendre un professor parlar de la lenga e ensenhar l'occitan en classa e pels tots escolans. E segon tu, quins serén los mejans entà socializar au delà de l'ensenhament? Pr'amor qu'avem plan comprés la tua posicion, quins serén las causas de hèr, justament, entà socializar, tornar hèr víver aquesta lenga? E ben, la signaletica occitana, donc, los panèus a las dintradas de vila, aquò es una bona causa, e me sembla a la television e als mèdias tradicionals e novèls, coma aquí, es aquò que fa veire la lenga. Que la presença de la signaletica, en generau, qu'es una obligacion. E ieu pense que i a un biais simple de far comprene lo monde çò que qu'es, perque un mot coma Tulle, per exemple, o coma Aissa en Auta Viena, lo panèu fuguèt plaçat i a mai de 20 ans. Au començament, lo monde i disián, mas Aisha, Aisha, i disián, i legissián Aisha, aura i se pausan pus la question, qu'es una abituda. Lo monde disen Tula, i a un A a la fin, i van pas dire Tula. Donc, qu'es un biais d'alfabetizar gratuitament e d'un biais continuat la lenga. Entenut. Oui. Entenut. E de la rendre visibla. Bon, e ben, escotatz, lo messatge qu'ei passat. Pèire, qu'ei estat un plaser de te recéber, e tà un aute còp. Ives, que demoratz dab jo, e qu'ei lo moment de presentar lo musician de qui ei invitat aneit, que vos dèishi a presentar Olivier Pairat, pr'amor que va jogar aquiu. D'acòrd, allez, si volèm. Ben, qu'ei un biais de tornar parlar dau Lemosin, perque Olivier, qu'ei un chantador, qu'ei un chantaire d'aquí, e lo coneisse dempuèi longtemps, aprecie beucòp çò que fai. Pense que o vai chantar doas chançons de Bernat de Ventadorn, un trobador de Lemosin, donc. E fau rapelar que la tèrra de Lemosin es liada coma la poesia. E la poesia qu'es la chançon. Dins tota poesia i a una melodia. E donc, i a un ritme, i a daus sons, i a una fonetica, i a un accent, i a una paraula. Sabetz que lo lemosin, au Moyen Age, qu'es estat chantat d'en prumier per lo tèxte religiós, en onor a la Vierge, au sent e tot quò. E que a l'abadiá de Sent Marçau, l'abbaye de Saint-Martial, a Limòtges, i aguèt lo passatge entre la musica sacrada, donc, religiosa, e la musica profana. Donc, quò-quí qu'es los trobadors que l'an fach, e que la modernitat, qu'es lo passatge de quela modernitat per la chançon, qu'es a dire la femna fuguèt, a remplaçat lo culte e la, coma dire, la veneracion, l'amor, l'atencion de l'òme a la femna e a la Vierge. Donc, lo biais de, pas de profanar, mas de passar dau sacrat au profane, qu'es lo chap-d'òbra, lo prètzfach dau trobador. E d'autres, nos devèm pas oblidar quò-quí. E que lo vam escotar, Olivier. E coma? Que lo vam escotar, dau còp. Lo vam escotar. Alors, o vai presentar, ieu pense, doas chançons de Bernard de Ventadorn. La prumiera qu'es de... Que la doça votz es ausida. Allez, que podèm aplaudir Olivier Pairat au parat d'aqueste D'ÒC Show en Corresa, en trin de minjar. Plan mercé. Me'n vau far una partida d'una chançon, la prumiera, la doça votz es ausida. La doça votz es ausida del rossinhòl salvatge, esmira el còr saïda. Si que tu lo consiries, el matrac amor me dona. Ma doça e ma sassona, e auriam ben mestier l'autre jòia al meu damnatge. Ben es tot òm dal vòl vida, qu'a jòi non ai son estatge, e qui va amor non guida, son còr e son desir, car tot quand es abandona, va jòi e refrime sona. Prase de vergier, landas e plats e bocatge. Una faussa deschausida, traïritz del mal linhatge, m'a traït, es traïda, e que lo rament qu'es fièr, e quand n'autre la rasona, de la chautor mausaisona. e amne mai li darrièr, quò que ne fa lo badatge. Puèi tornèt va me faida, eicí l'es son senhoratge, e non vòl que'm sia aisida, ni jamai parlar non que m'apèra qui m'enrasona, la paraula me n'es bona, e me n'es volontièr, en alegre mon coratge. Lo vèrmi pòrta corona, l'es ami dona Narbona, que tu se fa son entièr, qu'òm non pòu dire folatge. Qui èm aquiu? Olivier Pairat. Magnifica. Qu'arretrobaram Olivier d'ací un momenton au parat d'aqueste D'ÒC Show qu'èm tostemps en dirècte de Corresa. E ò, e ò. E Maria Lavit qu'ei dab nosautis entà nos acompanhar. Adishatz. Que va, qu'ès en forma? Tostemps. En plena forma. E ben, tant mielh. Ives, que'm viri de cap a vos, pr'amor qu'auem parlat deu tribalh miat pendent 40 annadas de toponimia, mès au dia de uei, qu'ètz tostemps en trin de hèr projèctes. Jo que voi saber çò que hètz actuaument, las vòstas activitats, pr'amor qu'i a tot plen de causas de qui s'aprèssan. Oui, bon, qu'a dire, sur la toponimia, jo contunhe. Pòde pas dire que quò s'achabarà, qu'es malaisat de far dau projècte entau. Mas en realitat, coma vos ai dit, pas far solament quò-quí. La toponimia es quauquarren d'interessant, mas i a mai que quò, perque la cultura occitana es complèxa. E coma iò vesèm per lo chant de trobador, quò pòt paréisser quauquarren d'eslunhat, mas en realitat, l'estudi de quilhs tèxtes, quò mena a una modernitat. E un pòt totjorn adaptar lo tèxte passat a un tèxte contemporan de l'actualitat. Per exemple, personalament, ai fach de la version lemosina d'ora de tèxtes de trobador, de chançons de trobador. E qu'es malaisat, perque fau gardar lo ritme, fau gardar la rima eventualament. Donc, çò que ai contunhat de far, i a quauques dos o tres ans, ai fach una adaptacion de dos libres de Pablo Neruda, Prèmi Nobel de literatura, qu'es a dire, sei partit dau castelhan, de l'espanhòu, per far una version lemosina, qu'es una experiéncia plan interessanta. E sei pas tot sol a far de l'adaptacion o de la traduccion en lemosin. Io pense Jean-Pierre Lacombe qu'es aquí present. Aura, actualament, sei lançat dins una adaptacion en lemosin d'un roman brasilian, perque i ai estudiat lo portugués, e donc qu'es una novèla chausa que sei en trin de far. Oui. Que i a tanben un projècte de filme documentari. Oui, oui, egalament. E si torne un pauc en arrèr, oui, lo documentari se farà que dins quauque temps, mas io voliá dire una chausa egalament a perpaus de la toponimia. En traçant un pauc lo tablèu de Lemosin dins son ensemble geografic e naturau. E io trabalhe dempuèi quauquas annadas coma una equipa de monde sur lo marchés, le parler marchois, e la partida dau nòrd dau Lemosin qu'es realament en contacte coma lo francés, qu'un apèla lo Creissent. E aquí me sei charjat de la partida toponimica sur mai de 400 comunas, per veire çò qu'un apèla lo substrat, qu'es a dire lo dessós de quela region qu'es sovent abandonada per los occitans, quitament dau nòrd o dau centre. Donc, quauqua ren, fau pas l'oblidar, que lo biais, coma dire, de penetrar, d'interferéncia entre lo francés e l'occitan. Que, Yves, que voi tornar sus aqueste film documentari dab tu, Maria, que'n volem saber mei, pr'amor qu'ei un tribalh miat dab l'Union Occitana, qu'ei aquerò? Òc, exactament, que vam parlar d'aqueth tribalh e d'aquesta iniciativa deus nòstes amics de l'Union Occitana Camille Chabaneau de Nontron, qu'ei ua associacion de qui estó creada en 2008, dab la tòca de reviscolar aquesta lenga e cultura occitana dens lo Nontronés. Donc, ei ua union de qui s'organiza un talhièr, que i a un plen d'activitats d'ensenhament de la lenga, un grop de cant polifonic, sensibilizacion a la dança, velhadas de poesia, passejadas contadas, conferéncias, edicion de libres, expausicions, la jornada dau chant, l'Enchantada, e desempuish sheis mes, un talhièr vidèo. Donc, los dus responsables deu talhièr que son aciu au ser tà filmar, ne sèi pas si los vam véder a l'imatge, mes que son aciu. Pr'amor que realizan un filme sus vosatis, Yves, que vos van filmar pendent un an e vos seguir pendent las vòstas conferéncias, las velhadas de poesia, e donc aciu en Senta Fortunada, au ser. Oui, qu'ei un projècte qu'ei dejà hèit anar e que vai contunhar. I a agut un pitit film de 8 minutas qu'ei bèlament acabat, e i a queu projècte de documentari que se farà uns ans, uns ans. E coma disètz, quela associacion, l'Union Occitana, es plan activa, e i a una granda diversitat dins sa accion. Alòrs, i a çò qu'avètz citat, e fau l'encoratjar, que vai, que... E justament, important. Justament, Yves, que vam espiar la vidèo e que va deishar drin lo temps de minjar un drin. E entà clavar, Yves, que vos voi mercejar d'èster vengut, pr'amor qu'avem entenut dempuish annadas lo vòste tribalh e qu'ei estat un plaser vertadèr de hèr la vòsta coneishença. Atau. D'acòrd, vos remercie a vautres, perque en realitat qu'ei vrai que, bon, i a de l'annada qu'ei pas tot sortit dau Lemosin, mas i a de la desena d'annada que sei anat un daus prumiers a l'Escòla Occitana de Villeneuve e alhors, e dins la Universitat Occitana que i aguèt un pauc pertot, siá en Provença, siá en Auvèrnha. E donc, dempuèi de l'annada, qu'ei vrai que mai demorat essencialament sur lo Lemosin, mas coma ai comprengut que per li trabalhar. Bon, merci plan. Ieu trabalhe pas solament per lo Lemosin, mai per vautres egalament. Bon, merci plan, en tot cas. Merci. Au reveire. E adara, Simon, la vidèo en seguir. Me sòno Fabrizio Simondi e siáu dau monde d'aquí. Siáu de las valadas occitanas d'Itàlia, parlo l'occitan, sai pas se me comprenètz, perque mon occitan es un pauc diferent dal vòstre. Es aqueste lo meu occitan, es aqueste l'occitan que parlem dins la valada, que los filhs aprenon quand nèissen, e après van aprene l'italian a l'escòla, l'italian a la television, avèm pas de television en occitan, mas quand nos trobem per la rota, parlem l'occitan. E perqué chantem en occitan? Nos siam trobats en 1999, èrem vuech, e avèm decidat de far un grop perque aimavam chantar. Alora avèm dit, se volèm chantar qualcosa d'a cò nòstre, se volèm arribar a comunicar a las personas que nos escoten, devèm chantar en occitan, chantar nòstras chançons, e en aquela manièra arribarem la nòstra intencion, la nòstra veu de chantar, e arribarem a comunicar a la gent que venon als concèrts. Alora, nosautres sèm pas de gent que vòlen dire que defendem la lenga, defendem la tradicion. Nosautres sèm de personas que aimen estar ensem e, emé lo plasir de chantar, arribem a donar lo plasir als autres, esperem de donar lo plasir, e que sèm orgulhós, sèm fièrs d'aquesta lenga. Chantar es denant tot un plasir, es la manièra de te presentar a la gent, de dire: ieu siáu aquò. E qu'èm tostemps en dirècte sus ÒCtele, qu'èm plan, qu'èm a taula e qu'èi invitats navèths. Ben ò, André, que's passa atau? Bonsoèr, que va? Qu'ès en forma? Que cau parlar deguens lo micro. Que cau parlar deguens lo micro. Que soi acompanhat d'André Lagarde, Robert Faury, Ghislaine Pouget e Estève Roudier. Bon, que vam hèr las presentacions pr'amor a quate aquiu que va caler anar viste. Bon, André, qu'auem descubèrt causas. Jo que voi saber çò qu'ei la farcidura. Ah. Explica. Alors, la farcidura, qu'ei mon ami Robert que coneish un poèma sur la farcidura e que vai nos dire coma que se passa per far de la farcidura. Allez, vai-le-vos. Allez, que volem comprénguer. Robert. Amarra aquò, Robert. Bon, me lève, non, qu'ei pas la pena? Non, demora aquiu, que va. Demora aciu. Bon, vos vau racontar un pichon poèma qu'ai escrit ieu i a una desena d'annadas, me rapèle pas bien, mais enfin bon, que parla de la farçadura. Mon Dieu, la farçadura, i a res pus de tan bon. E d'una bona farça o un pichon lardon. Oh putain, oui. Coma que se passa? E d'una bona farça, un pichon pardon, que... Que va tornar. Putain, mais alors ça c'est quelque chose, hein. E ben que tornam après. Vos coparai aquò, eh? Ouais, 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 que vam tornar tranquillament. Pr'amor que soi acompanhat tanben de Ghislaine. Ghislaine, que vos cau un micro, prenez lo micro. E Ghislaine qu'a portat causas a minjar. Ah, e portat Qu'ei aquò? De la poux. Perque avètz pas auvit parlar de la poux, belèu. Qu'ei çò qu'ei la poux? E ben, qu'ei fach emb de la farina de blat negre. Lo charagi. Alors, qu'ei una espècia de pasta que chal zo bolegar. Ah non, quò se minja pas aital. Ah. Ah non. Ghislaine qu'a explicat. Aital que chal la minjar. Perque a la debuta, a la debuta, quò se minja pas aital. Quò vai se còser dins una casseròla en botant de lach e un pauc de sal e fasent tombar la farina de blat negre e un pauc de farina blancha de froment e chal remudar tot aquò, zo bolegar, perque sinon quò vai èsser coma de la pega, quò vai colar, quò vai èsser coma de la gòrra, podèm pas ne'n far autra causa. Alors, quin cau minjar aquò, Ghislaine? Alors, pr'amor jo que voi minjar, ara. Après, podètz pas zo minjar aital. Chal zo minjar o ben quò es chaud, emb del lach, mas i a un autre biais de zo far, que zo chal far pausar, zo far refregir, que per vos mostrar las doas manièras de far la poux. Allez, Ghislaine, que cau amuishar. E André, que coneishèvas aquò? Parla deguens lo micro. Brise, brise, coneissiá pas aquò, non. Nosautres coneissèm solament lo miasson, la farçadura, un pauc de mica. Oh, pertant, aquí fasiá ben possar lo blat negre. Un pauc, oui, bien segur, hein. Lo torton, que s'apèla lo torton, chas nosautres. Mas non, qu'es pas la mema causa, eh. Lo torton qu'es de la espècia de crèpa, qu'es de la crèpa fina. Aquò qu'es coma una crama que chal après zo far còser lo lendeman, quand quò es bien freg, chal zo far còser dins de l'òli e dins la padèla. E qu'es aital que zo chal minjar. Estève, que coneishèvas tu aquò? Tè, se podèm passar lo micro a Estève Roudier, qu'ei maire de la comuna de Condat en Vesera. Que coneishèvas pas? Non, non, coneissiá pas, e aquò, soi un estrangièr aquí, veni dau Perigòrd, alors, bas Lemosin, ben de segur, mas avèm pas dau blat entau, dau blat negre, n'avèm pas, que frotja pas chas nos, perque quò es un pauc sec dins nòstre país. E quins son las autas espècias? Pr'amor aquò, n'auetz pas explicat aquò. Ah ben, aquò, quand pr'amor que son... Lo micro, hòp. Alors, aquí, prenez un cotèl. e zo copar a bocins. Ah, e cujar, eh, pòde pas far, que tengui lo micro, Gislena. Alors, aital, vegètz la pata coma es, e zo botar dins l'òli quand chaufa, quand es pas tot a fait bulhinta, mas un pauc. E çò zo fa còser de dos costats. Entenut. Bon, e ben, que va caler òli, eh? Cau òli. E après, quò se minja tot parier, a de l'ensalada, e en de la, coma de la calhada, e mème nòstre amic, lo Dominique Descamps, que aviam convidat un jorn, nos a dit: «Ah, mas ieu zo minge en del Roquefort.» Ah, tè. Perqué pas? Robèrt, que coneishèvas aquò? Oui. Ouais, ouais. Ne minge, mas aime pas tant que la farçadura. Aime mielhs la farçadura, mas aquò qu'ei bon, qu'ei vrai. Voilà, ben, t'ei tornat aqueste poèma sus la farçadura. E ben, vau hasar per aquí. Allez, qu'ensajam. La farçadura. Mon Dieu, la farçadura, i a res pus de tan bon. En d'una bona farça o un pichòt lardon, quò n'a pas d'importança, ne'n sent pertot lo gost. Segur, la farçadura qu'ei le melhor repàs, en d'un bon jorn d'andolha e un pauc de chalat, qu'ei çò qu'i a de mielhs per las acompanhar. Le singlar, un civet, i bercòt damandat. Mas ieu, la sauça e vin, mon filh n'aima pas. Ne'n prene just un pauc per l'amor de gostar. Se ne minjava tròp, quò me destracalha. Per un gat dei país, minjar sièis farçaduras qu'ei un afar de rir. Uèi, mas per las cagar, dau còp quò fai sofrir. Anem fasent lo fin, minjam a plena pòta. Uèi, mas deman matin farà vent dins la siòta. Aqueste còp qu'ei bon, ieu ai pro bachacat. A tot le monde soète la fin d'un bon repàs. Bon apetit, mon fraire, e vos tanben, ma sòr, e que deman matin siasam degun de mòrt. Ua aclamacion entà Robèrt, e que lo podem aplaudir. Amics, que vam bohar un drinòt, que vam partir deu costat deu Biarn, de noste, pr'amor minjar plan, qu'ei tanben utilizar productes de qualitat. E la qualitat, e ben, que passa per la diversitat, e entà lutar contra l'uniformizacion de l'alimentacion, que i a monde de qui cultivan legumes, de qui son en via de desapareishuda, qu'ac hèn au Conservatòri deu Legume Ancian, en la comuna d'Assat, en Biarn. Un reportatge signat de David Grosclaude, de Lucas Daubrère e d'Emma Rivière. Just après que vam tornar a parlar dab los nostes invitats. Trobar, alavetz qu'i a legumes, vielhs ordis de legumes, que sian ordis de locaus ací, com tomatas, com ordis de culhons qui vienen de drin pertot au territòri francés, e d'alhors tanben, qu'i a plantas condimentaris, plantas aromaticas, plantas de mediterraneanas, plantas qui serveishen a las colors, plantas tinctorialas, que presenten tot aquò au monde, au public, au scolari, a tots los visitors. Los legumes qui minjavan abans, los legumes qui son vienguts d'America du Sud, dab los conquistadors, qu'èran los porrets, los caulets, las rabas, los cèses e ièrbas tanben, entà acompanhar çò qui aperàvam lo bolhon. Las culhas qui son arribadas dab los que vienen d'America du Sud, sus marcat que coneishetz tots la musquée de Provence, qu'ei la mei coneguda, mes que n'i a d'autes, qu'i as la jaspée de Vendée, qu'i as la sucrina deu Berry, qu'i as la galeux d'Eysines, que n'a la rouge d'Étampes, tot aquò, qu'an despareishut deus marcats, qu'at avem ací, en vitrina, tot aquò. Tota l'annada, ivèrn com estiu, com lo printemps, qu'amassam los grans, que conservam las semenças, que hèm vàder las semenças, que hèm los plants, que hèm lo cicle complet de l'elevatge dau legume. A ben, ne venem pas los legumes, sonque drin aus aderents o quauque visitor, quan vienen, si i a quauque legumes, que'us venem, dilhèu que deus jetar, mes totun que hèm los plants. E los plants que serveish tanben a pagar drin lo noste finançament dau foncionament tanben. L'an passat qu'avem recebut, sai pas, mei d'un centenat de mainats au mes de junh, i n'avè pas cinc o sheis qui avèn reconeishut un caulet. Qu'avem ací un cinquantenat de vielhs ordis de pomas dau Piemont e de l'Aquitània tanben. E qu'èm tostemps en dirècte, e ò, e urós d'èster dab vosautis, que soi hèra plan acompanhat dab personas de grana qualitat. Gislena, que poderem hèr la distribucion au public de qui ei aquiu, eh? E saludar los nostes amics de la confreria de la farcidura, eh? Que'm vau lhevar, e ò, que'm vau lhevar. Un petit mot que serà en francés dab Jean-Paul Verdier. Jean-Paul, se pòdes explicar qu'ei aquò, la confreria de la farcidura? Alors, oui, moi je parle français seulement, donc désolé. La confrérie de la farcidure, c'est une association qui a été créée par notre grand maître Marc qui est à côté. Et il est à même de nous expliquer les motifs de sa création en 2004. Marc, si tu veux bien te rapprocher, pour nous expliquer le motif de la création de la confrérie à l'époque, quand tu as démarré. Qu'ei ocupat entà minjar. Bon, alavetz, Marc, qu'ei aquò, aquesta confreria? Eh ben, cette confrérie, elle a été créée en début 2003. Et elle a été pensée fin 2003 et elle a attaqué en 2004, hein. Donc, c'était une confrérie au départ avec trois ou quatre copains pour défendre le patrimoine de la farcidure qui est soi-disant de Sainte-Fortunade. Et de là, c'est devenu un ensemble de personnes, de 36 membres, je crois, aujourd'hui. Et on défend donc la farcidure, le miassou, sur le pays de Sainte-Fortunade et un petit peu ses environs. Ça, au départ, c'était juste créé pour avoir entre amis et de la convivialité. Aujourd'hui, la farcidure sur le bassin de Tulle est une, je dirais, une économie importante, hein, parce que c'est vraiment une spécialité qui est répandue sur toute l'agglo de Tulle. Mais on revendique, là, nous, enfin, on apporte la recette de Sainte-Fortunade, et vous avez juste en face, à l'entrée de la mairie, le kilomètre zéro de la farcidure qui a été mis en place il y a quelques années par la municipalité, quoi. Et aujourd'hui, on est présent, je rebondis sur ce que disait tout à l'heure votre participant, c'est que on représente aussi et la commune et le département, voire le Limousin, à travers la France, au travers des chapitres de nos confréries amies, et en particulier au Salon de l'agriculture avec le département, et au Salon des vins à Bordeaux aussi avec le département de la Corrèze. Donc voilà, on revendique ce terroir et cette gastronomie de terroir historique de notre commune, quoi, en fait. Bon, ben, merci en tot cas, e que podem aplaudir la confreria de la farcidura. Merci plan. Merci de nous avoir accueillis. Merci d'être venu. Que contunham aquesta emission, que poish virar pendent, oh, que soi aquí. Bon, bon. Bon, que contunham aquesta emission pr'amor qu'avem la chança d'aver un elegit, un maire, lo maire de Condat en Beserac, que soi desolat de la prononciacion de la vòsta comuna. Estève, que voi aquí, Estève Roudier, jo que voi saber las iniciativas au dia de uei de qui miatz a l'entorn de la gastronomia, de la cultura e de la lenga occitana. Pr'amor que hètz tot plen de causas au còr deu vòste vilatge. E ò, per ieu, que fai partida dau sen de la rasiga de la familha. E soi intervengut au Congrès des maires a París e me soi presentat coma un elegit dau Perigòrd Negre de cultura occitana. Perque avèm auvit parlar tot a l'ora d'estudi toponimic e qu'ei un mejan interessant de far tornar prendre consciéncia au monde que dins nòstre país avèm una cultura qu'ei pas lo francés e, mai d'un còp, disi, vegètz aquí qu'ei lo Bonsidor, l'Escalairon, tot aquò ei pas francés. Donc, vegètz ben que avèm una cultura. Donc, qu'ei mai aisit, coma li disi, de botar endavant la cultura occitana, perque avèm, coma cal dire, una audiéncia publica qu'avèm pas quand sèm pas elegits. Donc, de las iniciativas ne'n prenèm de tot biais. Avèm lançat una menuda locala que vai s'apelar l'Aquí. Una associacion, acquis de conscience, pren consciéncia d'en primièr de ta cultura. Perque lo problèma aura qu'ei l'aculturacion de la populacion. Coneissèm pas, perque quand volèm defendre la lenga, anem parlar dau monde que coneissèm pas la cultura occitana. Donc, qu'ei normau que se boten en arrièr e disem, de qué nos parla aquel d'aquí, que lo passat exista plus, que podèm pas parlar dins la lenga. Veiquí lo problèma. Donc, soi president tanben d'una associacion, una associacion pastorala foncièra per desvolopar sul territòri, nòstre territòri rurau, las activitats de pastoralisme. Tornar botar en plaça lo pastoralisme qu'existava autres còps. L'agricultura intensiva. Au dia de uei, que i a tostemps pastoralisme? Non, i a pus, mas i a una vintenada, mai, una cinquantenada d'annadas, existava e qu'a façonat la valada de la Vesèra. E aura tornem, volèm tornar donar un imatge d'un país onte podèm aculhir lo torista e que deu èsser un país vivent. Ua reaccion, André, sus çò qu'as entenut? Ben, sabètz que nosautres avèm fach quauque libre sur le patois de Senta Fortunada, mas qu'ei juste per gardar una traça de la lenga que parlava los vièlhs a nosautres i a enquèra 100 ans. N'avèm pas a far un esfòrç, quauquarren mai, per l'ensenhament o quauquarren aitau. Oui, vai-li. L'ensenhament, ben de segur, qu'ei la premièra chausa que cal defendre, perque s'i a pas de transmission de lenga, la lenga ei mòrta. Oui, d'en primièr. D'en segond, devèm tornar botar la lenga occitana pertot. Oui. E avèm, en l'ofici de torisme, e far comprene au director que se botem de la lenga occitana dins lo programa que volèm difusar aus toristas que venon de nòstre país, agissèm sus la diferenciacion del territòri. Disi, quand vau en Bretanha, vòli pas minjar de la trufa negra, vòli minjar dau plat de breton. Oui, mais comprene ben, mais nosautres sèm pas pro sabents per parlar d'ensenhament. Sèm juste capables de tornar botar sur dei papiers o dei disques la lenga exacta que parlavan i a 100 ans, qu'es tot qu'avèm fach. E avèm fach aquò i a 20 ans, un premier libre, le segond siguèt i a 10 ans, e dempuèi sèm totjorn unicament entre nosautres a assajar de contunhar a bien conéisser la lenga que parlavan los ancians, mas n'avèm pas, sèm pas pro sabents, se pòde dire, sèm pas, n'avèm pas, non, non, mas n'avèm pas l'intencion de far dei proselitisme, si n'òm pòt traduire, qu'es juste per gardar una traça de la lenga que parlavan nos ancians, qu'es tot. Non, anem pas parlar de proselitisme, lo problèma ei d'utilizar la lenga per valorizar lo territòri, qu'ei pas parièr. E lo trabalh qu'avètz fach, qu'ei un trabalh important, perque nosautres anem l'utilizar per far quauquarren, per far dau programa de visita o d'autres chausas. Donc, qu'ei un trabalh complementari. E que vam espiar quauques imatges de la tua comuna, que podem contunhar la nosta discussion, eh? Emb plaser. Donc, uei, l'objectiu, enfin, qu'ei mon vejaire, qu'ei de tornar, de donar una visibilitat a la lenga. Es per aquò que me soi presentat a las eleccions legislativas en lo PÒC, per dire, veiquí, i a un maire dins una comuna que pren de las iniciativas. Quauques imatges aquiu de la vòsta comuna, Estève. Qu'ei la plaça de la glèisa, en la comandariá, qu'ei una comandariá deu sègle XII, en l'òrdre de Sent Joan de Jerusalèm. Qu'ei, uei, qu'ei l'òrdre de Malte qu'a pres la seguida d'aquel, aquí qu'ei l'ancian ospitau, e lo vivier, qu'ei lo Còli, qu'ei lo pitit riu que vai, Beròi país. Veiquí, qu'ei la plaça centrala. E lo Còli que vai dins la Vesera, dins la Granda Aiga, qu'ei just a costat. E donc, qu'ei, uei mon vejaire ei de tornar plaçar la lenga pertot. La transhumance, faguí la presentacion, qu'ei ieu que fa l'animacion, e tota la jornada parli en occitan. E qu'ei l'ocasion de far tornar auvir la lenga au monde. Alors, ei pas pro l'ocasion, pas pro sovent l'ocasion de parlar, mas si comencem pas. Soi totjorn eschatjat de parlar, perque si degun la parla e l'auve, e ben, qu'ei fotut, eh? Avèm organizat, cada annada organizem una dimenjada occitana e aquesta annada aviam convidat Inès Cavalcanti e Dario Arghilante que venon de la valada occitana italiana. E la premiera chausa qu'a dit lo Dario, devèm parlar, mau o ben, se'n fotem, devèm parlar e qu'ei una lenga, es facha per parlar, comunicar. Gislena, devèm parlar, devèm parlar. Devèm parlar totjorn e quand rencontrem del monde, i a pas de rason de pas lor dire qualque mot. Mème si qu'es pas dins lo mème dialècte, perque i a totjorn de la diferéncia, mème en francés, qu'es parier. Devèm parlar? Per vos dire, oui, per vos donar un exemple, avèm fach un llibre sur la fable de la Font, de La Fontaine, coma voudriatz. Ouais, l'ai vist, l'ai vist aquel libre, mas pòde pas lo legir. Qu'ei dificil. Perque es pas escrit dins l'ortografa normalizada. Ah non, qu'ei pas normalizat. E ben, auriá saugut lo far conéisher mielhs per tot lo monde. Ne hèm pas un desbat sus la grafia, senon qu'èm aquiu dinc a la nueit qui vien. Perque sabètz que l'efòrt qu'avèm fach, qu'es just, e oui, mas podèm pas vos comprene. E oui, e oui, sabèm ben. Mas sabètz que la manièra qu'avèm fach per far la traduccion, ai estudiat a París, a la Sorbonne, ai estudiat chas le, comment s'appelle, le professor Chambon, que fa de la nauta gestion, e avèm sabut que quò l'interessava de veire coma avèm escrit le patois. Que vam deishar aqueste desbat, pr'amor qu'ei un desbat hèra pregon e ne va pas trobar la solucion, que prefèri demorar çò que hèm deguens l'oralitat, que vos comprenetz los uns los autes, qu'ei çò qu'arremarqui. Lo mot de la fin, ne l'avem pas entenut, Robèrt, e devem parlar la nosta lenga o pas, segon vos? Devem parlar patoès? Nosautres devem parlar aquesta lenga aquí, qu'es nòstra lenga, quand èram pichons, e volèm la conservar le pus longtemps possible. Bien segur, los jeunes que venon auràn de problèmes per aprene aquela lenga, mas nosautres, que la sabèm a pus près, e ben devèm la respectar, e far en sòrta que dure. Se volètz, pòde vos racontar una fabla de La Fontaine, escrita per André Lagarde, en patois de Senta Fortunada. Que vos conven, aquò? La Graula e le Renard, non? Oh, qu'ei conegut. Qu'ei tot vist, eh? Ouais. Ouais, ben, tot vist, e pr'amor qu'èm dejà hèra en retard, mès, allez, que i vam, que prengui las mias responsabilitats. Allez, tot viste. Una graula qu'èra sur un aubre pincada, teniá dins son barbièr una sisa calhada. Un renard, que veniá de sautar de son jaç, chinèt aquel fromatge e l'auriá bien minjat. Iau vist, çò ditz l'ausèl, t'ai jamai vist tan fièr. A la pluma lusinta e bien brave l'ausèu. Chas mentí, se te bòta ne'n possar una, sei segur que farà fortuna. La graula auviá aquò, fatiguèt pus de sei. E de tots los ausèus se preguèt per le rei. Oè, mès, per Santa, saguèt drobir un larzeber, que deviá arribar le fromatge tombèt, e fuguèt minjat pel renard, que i dissèt: Paure fadard, deviá saber dempuèi del temps qu'aqueu que fau dau compliment vòlon ne'n tirar quauquarren, te baile la leiçon, chas te far paiar ren. La graula, se sentant ontosa e vexada, jurèt mème un pauc tard de pus far de cagada. Per André Lagarde. Felicitacions, Robèrt Faury, André Lagarde, Estève Rodier, Ghislaine Pouget, que vos mercegi hèra, hèra, qu'auem a encadenar dab drin de musica, e la musica deus trobadors dab Olivier Pairat, de qui podem tanben aplaudir, brave monde. E merci enqüèra, merci hèra, mercés. Alors, la lenga se parla, mas se chanta maitot. E una autra chançon dau Bernat de Ventadorn, ben, precisament, una autra chançon d'amor. De tot biais, Bernat de Ventadorn n'a nonmàs fach de la chançon d'amor. Pòs prejar me, Senhor, que saliá chantarai, quand que chanta io plor, a l'ora que ven chaire vere chantador, que sans si mòli vai, vai me domar d'amor, al mièr que non fas mai. E donc perqué m'es mau? Grand be, grand onor, conoishe que me fai, que amb la bèla jor e ir me cauchai, mai io sui sai aior, e non sai qual es sai, son mossir de dolor, car o sai son non ai. E de sovenir lai. Amor que'm farai cigarra ja ente, ara conquí qu'amorai del desire que'm ve, que si te salulai, ai, non mai si prese, que la mene va, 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 e estrenhave me. Son còr blanc e draile, ve, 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 ve. Mon escudèr me, ton Diu corre tala. Quand d'un an en truant. E l'emenen che ve, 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 son d'una putala. E io mon asimant. Olivier Pairat. Quin beròis tèxtes. Un petit mot, totun, Olivier, sus la tua activitat. D'ont arriba, perdon, qu'èm en dirècte, com tostemps, eh? D'ont arriba aquera passion deus trobadors? Oh, Ara, i a una vintena d'annadas que chanta lo trobador, e comença a chantar coma, ben, d'autres musicians, coma lo Milhau, lo Zucchetto e d'autres, ouais. Qu'ei çò qu'arretrobam entà d'universau deguens los trobadors, segon tu? Ben, tota la chançon dau trobador es universala, perque parlan d'amor, parlan de filosofia de la vida, e voilà, es universal dins lor tèxte. E entà clavar, qui ei lo trobador de qui aimas lo mès tu, personaument? Qu'as ua hòra. N'i a pas nonmàs un, mais aime bien lo Bernat perque a de la brava chançon e de la brava musica, meton. Ouais. Entenut. Mercés plan, en tot cas, qu'as partatjat quauquarren de pregond dab nosautis e qu'èra important. Que podem aplaudir Olivier Pairat, enqüèra un còp. E que vam continuar de parlar musica a quauques quilomètres de l'endret on èm, a Tula, que s'i tròba la Soleta, e unenca fabrica d'acordeons en país occitan, qu'ei l'entrepresa Maugein, que coneishetz aquera mèrca Maugein, de qui emplega au dia de uei un detzenat de personas qui hèn acordeons cromatics e diatonics desempuish un sègle. Visita de la fabrica d'acordeons Maugein de Tula, dab un passionat d'acordeon, un reportatge, perdon, signat per Lionel Ressio, David Grosclaude e Emmanuel Rivière. Ah, c'est le pays de l'accordéon, oui, tout à fait. En França, i a mai d'un país de l'acordeon. I a de la region de França que son tout à fait marcadas per l'acordeon. Vòle parlar de la region dei Nòrd. Le Nòrd, l'acordeon es vraiment present pertot. E chas nosautres, qu'ei parier, qu'ei una region ente l'acordeon a una plaça très importanta. E l'istòria de Maugein comença non pas a Tula, mas a Briva. Comença coma l'entrepresa Dedenis, François Dedenis. François Dedenis, qu'èra un òme que fabricava daus acordeons diatonics. Chas Dedenis, i aviá un òme que s'apelava Jean Maugein, que li trabalhava. E Jean Maugein aviá de sas idèias tanben, e puèi un bèl jorn decidèt de far son entrepresa. Perque Jean Maugein cresiava a l'acordeon cromatic. Donc, que soi en trin de har un estagi tà saber quin se hè los acordeons. Qu'èri tecniciana de laboratòri d'analisi medicala. E donc, qu'aimi hèra los mestièrs manuaus, voilà, e la musica tanben, donc que cau saber har drin d'ebenisteria e de mecanica tanben. Donc, qu'ei drin complicat, mès que's hè. Adara que hèi un CAP ebenisteria a Coarrasa. Donc, acabi au mes de junh, enfin, aqueste mes. Donc, après, que la formacion qu'ei acabada, donc après, que'm vau hicar au mon compte. Voilà, a casa. Per far un acordeon, n'òm tròba de la menusariá, coma avèm vist tot a l'ora, de la menusariá per far la caissa o la carrossariá, n'òm apèla aquò aussi la carrossariá, qu'ei unicament l'ebenistariá. Après, i a de la mecanica per envoiar, per comandar la dubertura de la sopapa que fau jugar la lama, e puèi i a de la fabricacion dei sofles, le sofle qu'ei çò que dona la capacitat de jeu de l'acordeon. Si tira pas sus le sofle, quò juga pas. Si tira doçament, quò juga doç, e si tira fòrt sus le sofle, quò juga fòrt. De la menusariá, de la mecanica, de montatge de musica, o d'electronica, de la pentura, n'òm tròba tot. Mès lo montatge de la mecanica, e qu'es aquí qu'es complicat, que, efectivament, quauquarren de minuciós, chau far, chau prendre quauqu'un que siás calme, que siás averent, chau dire. Mon paire fasiá dau bal de campanha quand, avant d'èsser pres paus Alemands per èsser prisonièr, e tornèt jugar, e tornèt far dau bal quand tornèt prisonièr. E quand tornèt prisonièr, ieu ère encara pas nascut. Mas me sovene bien de ieu, dins las annadas 53, 4, 5, e jugava enguèra de l'acordeon, e que comencèt de me donar idèas. E n'èra pas possible de passar a Senta Fortunada shens aver Jean-Pèire Lacombe dab nosauts. Alavetz, que't vau pausar questions, que vas respóner atau rapidament. Poèta, païsan, fotografe, quau ei lo ton mestièr? Tot. Tot. Mès çò qui te hè víver, çò qui te permet de víver, qu'ei poèta, païsan o? Païsan, zo soi pus, mas per mon òrt, autrament, fau un pauc d'animacion a drecha a gaucha, fau de conte tanben, d'espectacle de conte, e, enfin, 36 mestièrs, 36 misèras, sabètz ben. Oh, e païsan, l'as hèit quant de temps? Oh, 25 ans, i demorère. Ah, e tribalhavas per lo plaser de la qualitat alimentari o per lo plaser de víver, simplament? Un pauc los dos, enquèra un còp. Lemosin o occitan? O los dus? Los dos. A començar per lemosin. Ah. E un sentiment d'apartiéner a quauquarren de mei important, de mei grand? Oh, cresi que lo poèta a forçament la sensacion d'aparténer al monde, al monde entièr, a l'univèrs tot entièr, me sembla, que sèm pretensius, ben segur. La lenga d'ostau, de familha o apresa? Non, de familha, de familha. D'ostau, de familha, enfin, soi estat banhat aquí dedins, dempuèi lo ventre de ma maire, traicí a aura. Te'n sovienes de çò qu'entenèvas en lo ventre de ta maire? Non. Ah, belèu, qui sap. Lemosindia, un concèpte qui t'agrada e au ton amic Combi tanben, Lemosindia. Oui, alors, que, sabètz, dins la vita d'escrivaire, i a totjorn de la causa, non, se ditz per mon arma. Aquò d'aquí, aguèsse ben vougut zo trobar, ieu. E ben, ouais, mès Combi zo trobèt davant ieu, Lemosindian, ouais. E quò vai ben a Lemosin, e quò vai ben a l'indian. Te harèi quauquarren a la fin dab la tua òbra. Que soi anat visitar, disi, aqueth libe qui s'apèra D'autras Americas. Alavetz me soi demandat, Jean-Pèire Lacombe, qui non parla d'autras Americas, qu'ès un passionat deus pòbles autoctònes d'America. Oui, tombèri dedins en èsser petit, a 9 ans. Cresi que lo primièr roman que legiguèri, quò èra Lo Darnièr de Moïcan, Lo Darnièr de Moïcan, e a comptar d'aquí, me soi totjorn interessat, traicí aura, aquela civilizacion, aquel monde, tot aquò. E totun, i ès pas jamei anat? Non, mas n'i a pas mestièr, belèu que siá deçaugut. Qu'es totjorn lo problèma, lo viatge qu'es ben, mas quand òm torna, quò depend de las impressions. Alavetz, conselhi la lectura d'Autras Americas, jo que soi estat esmavut per aqueths tèxtes que t'ac disi, e en mei d'aquò me soi dit, lo poèta m'ensenha la cultura, qu'èi aprés que Manhattan, qu'èra un mot de la lenga locala, e en mei d'aquò que m'a hèit plaser, per'mor jo que soi capable de prononciar corrèctament com gascon que poish díser Manhattan. Bon, e que m'as aprés tanben que Navajo, qu'èra lo nom du pòble indian, que t'ès interessat dinc a la faiçon de parlar d'aqueth monde. Ouais, un bocin, malerosament, la vita es tròp corta per s'interessar, enfin, per apregondir tot çò que n'òm voudriá apregondir, mas qu'es vertat, ouais, lo lengatge. Me soi totjorn interessat au lengatge, dempuèi que soi tot petit, a la lenga. problèma es que ai un pauc mancat majestuda o majestuda m'a mancat, quò depend de quand i aviá una plaça. E, mas qu'es vertat que enquèra aura m'interèssi totjorn a la lenga, mas aura la memòria fusís un pauc pus viste que davant. Que lei dens los tos poèmas causas qui pertòcan aquera civilizacion amerindiana, mès i a ua ambigüitat extraordinària. Parlas deus Indians d'Americas, mès parlas de ton país, de Lemosin, e totas las fotografias, ben, qu'ei ua escroqueria. Nos venes l'America e nos mòstras lo Lemosin en fotografia. Mas o sap pas dire. Ben, ei a dire que quò es pas de tèxtes qu'ai escrit a l'exprès per far un recuelh, quò es de tèxtes que son escrits, pensi que lo primièr deu datar de 1986, donc quò fai quasi 30, mai de 30 ans, e quò es l'inspiracion, per ieu la poesia, quò es una fenèstra que se dròba, non sap pas sur de qué e non sap pas per quant de temps. E donc, quò qu'i a un poèma sur los Indians que ve, e ai fach, ben, una tria, fin finala. Ai passat tot mon poèma a d'un moment, me soi dit, mas ne'n deve pro aver per far un recuelh. Atent, quan lei 24 dolars per Manhattan, i a un vintenat de paginas, es estat inspirat, e explica-me lo títol, 24 dolars per Manhattan. Bah, tot simplament parce que l'iscla de Manhattan siguèt achatada per los Olandés, cresi, aus Indians der canton, e i paguèron 24 dolars, que valiá 24 dolars en verrotariá, en de causas coma aquò que valiá mai 24 dolars. E donc, soi partit d'aquí parce que dins la bèla respelida indiana de las annadas 70, sai pas si i a de monde que se sovenon de l'episòdi de Wounded Knee, en 73, que de monde se barrèron alai e faguèron conéisser al monde entièr justament lo biais qu'èron tractats los Indians. E ad aquela epòca, lo monde anèron, i a dos representants dau pòble premier qu'anèron a la merariá de New York e i botèron un chèc de 24 dolars sur la taula e i dissèron: anam tornar recuperar a Manhattan, aquí vòstre sòu. E parlas de Wounded Knee, que vòu dire lo jolh nafrat, lo jolh alevat, qu'ei l'endret on seré enterrat lo còs e los òs de Crazy Horse? Non, zo sai pas, non, quò es pas aquí, probablament pas, parce que quò siá un afar de peregrinatge, que siá un orror. Donc, quò es simbolic, quò es una darnièra, enfin, lo darnièr sable de la guèrra indiana en America del Nòrd. Ah. E quan dises enterrat mon còs a Wounded Knee, francament, jo que legi enterrat mon còs en Lemosin, eh? Alors, aquò d'aquí mai, quò es botat entre versets, entre guillemets, quò es enterrat mon còs a Wounded Knee, que siguèt d'en premier una chançon d'una indiana canadiana Cree que s'apèla Buffy Sainte-Marie, e i a un escrivaire american que s'apèla Dee Brown que ne'n faguèt un libre justament per far conéisser al monde e que s'apèla Bury My Heart at Wounded Knee, enterrar mon còr a Wounded Knee. E que se'n parla pus. Açò, es tu qui ac dises. E que se'n parla pus, e getat totas sas nafras pel vent que charreja l'oblit. Es qu'ei desesperant, aquò. Lo poèta es totjorn un bocin desesperat. Ah, mès desesperat, qu'as lo dret, desesperant. Que ne penses per las generacions qui arriban? Per'mor parlas de causas que son, parlas de causas, tostemps dens l'ambigüitat, quan dises 24 dolars per Manhattan, as pas l'impression qu'en país occitan lo monde se son pagats de còps quauques territòris per mensh que 24 dolars? Probable, oui. Mais i a totjorn l'ambigüitat dins la poesia, ieu, oui, ieu revendique aquò, quitament revendique de còps qu'i a, de pas totjorn comprene çò qu'escrive. Que pòt paréisser farçaire, mais i a de còps qu'i a, i a de causas que venon, parce que enquèra un còp la poesia ven mai que non la construís, qu'es pas un mur que nos bastís la poesia, qu'es quauquarren que vos ven coma una olor que ven dins lo vent, quauqua afar coma aquò, vese. Ò, quan escrives totun lo me crimi qu'ei d'estar un indian, quau ei lo vòste, qu'ei ua frasa de Léonard Peltier, qui tornas préner, lo ton crimi qu'ei d'estar lemosin, d'estar occitan? Probable, oui. Ah, es criminau au dia de uei? Per una una partida de la populacion, oui, que los uniformizators, oui, qu'es un crime de pas èsser coma elei, pas coma devián èsser, mas coma elei. I a agut una discussion just abans sus la question de la lenga. Lenga per transméter o lenga per guardar dens la tomba com lo darrèr deus Mohicans? Ah. Qu'es complicat, ta question. Alors, ieu pensi que de tot biais, quand òm s'avisa dins l'istòria, e qu'i pas Ives que me vai dire lo contrari, la lenga mòr jamai, qu'es una colhonada, aquò de dire la lenga mòr pas. Trobador, per exemple, lo mot trobador, qu'es un mot occitan, i a mai de 80 lengas dins lo monde qu'o tornar prene, aquel mot. Donc, quitament si la lenga occitana morís, lo mot morirà pas, donc la lenga morirà pas. Una lenga ne pòt pas morir, parce que i a totjorn quauque afar de la lenga dins las autras, coma i a totjorn quauque afar del monde que faguèron l'escòla o que faguèron dins nòstras òsses. I a totjorn quauquarren, i a pas de ruptura. Te sabi passionat per los indians, tanben passionat per los ostaus, los ostaus de Corresa, maisons de païsans, qu'ei un libe on as hèit la fotografia, aquiu, interessant, e puish m'as portat Colonja la Roja, o cossí dises en... Colonja, Colonja tot cort, ouais. Colonja tot cort, tot cort, que va plan. Bon, que sabes que t'èi prometut ua espròva, qu'as de'm contar quauquarren en 5 minutas. E per'mor qu'ès contaire tanben, donc qu'as l'obligacion de nos contar quauquarren. E ben. Anem. Te pòdes demorar aquí. I a pas cap de problèma. Te vòs... Oh, bon. Bon, c'est ça, alors. Alors, un còp, dins una petita vila, i a un òme qu'aviá decidat, per remplir sa vita, aviá decidat de rendre lo monde urós. E sabiá pas coma far. E puèi un jorn, i venguèt un conte. Quauqu'un i contèt un conte. E, coma aquò se fai sovent dins la vita, n'i aguèt un autre que venguèt, e un tresen, e aitau coma aquò, e quò durèt, quò durèt, e n'i veniá totjorn de las istòrias, e a un moment la contava, las enregistrava dins sa tèsta, e a un moment dissèt: «Sei madur, me laissau anar.» Alors, sautèt dins sa petita vilòta, dins sa vila, e i aviá un bocin de plaça pas luènh de sa maison, e aquí montèt sur un banc e se botèt de contar sas istòrias. E, per ma fe, i a de monde que venguèron, daus òmes, e pro, de la femna, pas mar, quauques efants, daus quites chens. E contèt coma aquò, passèt tota la serada, tota la velhada a contar sas istòrias. E lo lendeman, tornèt. E tot aquò, tots los jorns, tornava e contava las istòrias. E, coma òm pòt se l'esperar, i aviá de pus mens en pus mens d'òmes, de pus mens en pus mens de femnas, de pus mens en pus mens d'efants, e quitament pus de chens. Mas contunhèt, contunhava coma aquò, contunhèt d'annadas de temps, contunhèt, contunhèt. E un jorn qu'èra pincat sur son banc, aquí, sentiguèt que quauqu'un i tirava la vèsta. E qu'èra un goiasson, un efant, qu'aviá belèu 7, 8 ans, e se diguèt: «Que fa aquí?» E ben, se ditz l'òme, vesi ben que conte de las istòrias. Oui, aquò d'aquí, zo vesi ben. Mas çò que vesi, que i a degun per t'escotar. E ben, escota, petit, te vau dire una causa. Autres còps, voliá contar de las istòrias per rendre lo monde urós, per chanjar lo monde. E aura, conte de las istòrias per que lo monde me change pas. Mercés, Joan-Pèire Lacomba, d'estar viengut. Merci, David. Merci, Ardoxo. E que perseguim aquesta 30au emission, e ò, dab ua petita vidèo de qui va èster un recapitulatiu d'aquesta aventura umana que perpausi d'escotar. Ne soi pas a la ràdio, que cau espiar uei tanben, que vos perpausi d'espiar aqueste moment recapitulatiu d'aquesta aventura umana. Monde d'Occitània e d'alhors, siatz los planvenguts entad aqueste D'ÒC Show que vam escotar la joenessa pr'amor qu'ei l'avénguer de la lenga e de la nosta cultura. Que soi lo Sylvain Carrère e qu'èi lo plaser de vos presentar aquera emission en cò d'Avairon, en cò de Rodés, Alavetz, que vos soèti a totas e a tots plan venguts. De quina faiçon e cau parlar de Charlie? Que voi mercejar Aimat e que... Que senteishes tu, Gerard, aqueth esclatament? Qu'ei complicat de susvíver de aqueth rugbi modèrn entà un club com Nice. Sus aqueth monde de qui se'n passei, de qui van anar a l'encontre de l'aute. Que vam arretrobar aquiu Fanny Lartigot, Fanny Lartigot. Salut! Qu'èm hèra contents. E justament, qu'èm au Marcat Occitan e que vam arretrobar Samira El Adrati. Monde d'Occitània vertadèra! Adishatz, anèit 21au D'ÒC Show, la vòsta emission. Sai pas, ne se passa a la television francesa, qu'ac hèm en occitan, que podem aplaudir las e los de qui an desbatut. Non sèi se se, mais bon, ei pas grèu. Caliu, ua aclamacion! Performance en dirècte d'aqueste D'ÒC Show! Allez, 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 allez! Jérémy, lo tué espia sus aquera hèsta. Donc, qu'ei çò qu'ei aqueth document? Alors, aquel document es una causa que se ditz un facsimilat. Mon costum es mai bèl que lo teu, eh? Donc, Isabelle. Marie Lavit qu'ei dab nosautis tanben, tà nos acompanhar aquiu entà hèr lo punt sus la signatura de la convencion tau. E jo que vos soèti a totas e a tots bonas hèstas e au plaser de nos arretrobar sus ÒCtele. Adishatz, pòrta-pe plan! Adiu! Oh! E qu'èm tostemps en dirècte tad aqueth 30au D'ÒC Show, lo tué 25au, Silva, que l'avem dit. E si vienem de véder aquesta vidèo recapitulativa, pardon, qu'ei pr'amor qu'as quauquarren a nos anonciar, se'm sembla. Non, ne soi pas mort. Ben, qu'ei la mia darrèra emission, voilà, au cap de quate sasons, qu'èi pres la decision de deishar la plaça. Alors que voi precisar que ÒCtele ne m'a pas voeitat, qu'èi pres la decision de partir tot solet. Voilà, atau. E jo tanben que voi hèr un petit recapitulatiu d'aquesta experiéncia. Jo tanben que me'n vau, ah, d'acòrd. Que demori aciu. Donc, aquesta aventura umana, quin l'as dit, qu'es sheis a ueit emissions per an, pertot sus lo territòri, de Dacs a Bordèus, de París a Lemòtges, de Rodés a Carcassona, qu'as animat mei de 50 òras d'emissions en dirècte. E sus aqueth platèu itinerant qu'as recebut 303 convidats, sèt calandretas e escòlas bilingüas, 38 grops de musica, e dab tot aqueth monde qu'as podut escambiar a prepaus de tematicas hèras variadas, qu'avètz parlat de territòri, politica, musica, dab un D'ÒC Show Estivada e tanben un D'ÒC Show especiau musica en Tolosa, qu'avètz parlat economia, ecologia, agricultura biologica, tanben subjèctes d'actualitat, dab, per exemple, la tempèsta Klaus, Charlie Hebdo, qu'avètz parlat feminisme, cultura occitana, plan segur, dab la manifestacion de Montpelhièr, lo carnaval biarnés, lo hestenau Mascaret, collectatge, ensenhament e tanben espòrt. E au miei de tot aquò qu'as recebut òmis politics, que pensi, per exemple, a François Bayrou, Jean Lassalle o François Fortassin, directors d'estructuras, l'INÒC, lo CIRDÒC, l'OPLO, esportius, dab François Moncla, lo rugbyman. Louis Armary tanben. E Louis Armary tanben. Artistas d'excepcion e hòrtas personalitats, que pensi, per exemple, a Mans de Breish, André Minvielle, Jean Desmeyhaup, Claudi Alranq, Monique Burg, Isabelle François, Bernat Combi, e plan segur un hèish de grops e cantaires, per exemple, Doctors de Trobar, La Talvera, Lo Barrut, Alidé Sans, Òmi Ors, Eric Fraj, Muriel Batbie, Dolang Zaco e plen d'autes enqüèra. E plan segur, coma tostemps, dab lo dirècte que i avó quauques moments arrisolents e tanben quauques problèmas tecnics que vam tornar víver tot viste en vidèo. I a pas mès arren a minjar o qué? Qu'arriba, qu'arriba. Ah, tè, que i a un tipe darrèr la camèra, qu'ei plan. Bon, que nos hè l'aunor d'èster dab nosautis, que vos demandi a tots de hèr ua aclamacion entà Mossur François Moncla. Sai. Per aquela manifestacion, aquò confirma que i a un grand potencial. On a un grand, grand, grand potencial per la lenga e la cultura occitana. Bernat, qu'ès un indian deu Lemosin, alavetz? Pense que sèm lo darrièr indian deu Lemosin, uèi. E bastir un ensemble qui, un ensemble de, sai pas, president del Conselh General de Crisiago Garric, que semblava Michel Pastoret tanben, qui representa era populacion, era istoèra, era identitat, e çò qui avem de mei car au còr. Jean Lassalle, entà clavar. Sei contra la tecnologia modèrna, sei contra lo portable, sei contra l'ordenador, sei contra tot, finalament. Devon èstre apregondada per justament anar al fons, crosar lo fons e trapar dins aquel fons lo sang novèl d'una vertadièra reviscolada que siguèsse pas totas aquelas istoèras electoralistas que nos enquiquinan de mai en mai. Ella ciao, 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 il capo in piedi, con suo bastone, e noi curve. A dit que es l'anonima. I a dos trobadors que trabalhan per escriure, de trobadors professionals per escriure la cançon, e l'anonim es asseguradament lo mai grand trobador. Aplaudiments! Plèti! Bon, qu'avem atacat dab vosautis. Wow! Lo talonur. Ah, non, non, non! 107 quilòs, impossible. Que vam mercejar Philippe Sour, lo cargat de mission deu Conselh Departementau deu Tarn, Ràdio Albigés, Olivier Caponi, e ua petita dedicaça personau a l'Ostau Comengés e Nosaus de Bigòrra, de qui an arrefusat de participar ad aquera emission. Ah, que cau sortir la frinèsta. Oh, se vos plai, Julien, totun, que cau sortir la frinèsta. Bon, entenut. Hèra plan, merci plan, Julia, qu'ei format, qu'es bèth, que tot que vira, atau, qu'ei magnific. Allez, bon, mais sai pas se vau ténguer lo hiu. Eh ben, oh, oh, que s'apèra Samira, oh, monsieur, que s'apèra Samira. Lo dirècte, qu'ei aquò, qu'ei Philippe de Dieuleveult, la carta au tresòr, qui èm, darrèr còp qu'èra la dernière séance. Ouais, lo HF, Samira. La tecnica, quin micro e cau prénguer? Qu'ei aqueste. Tè, si, qu'ei aquiu, lo micro. Ah, tè. Bon, bon, ben. Bonjour a totes e a... Aquel òme, oh, que va ser lo lançament, que t'ei lo lançament. Eh ben. A tu de jogar. Allez. Allez, lo lançament, Philippe Carcassés. Bon, que lo vau hèr jo lo lançament. Ouais. Donc, que jogatz amassas adara, qu'ei aquò. Es que quauqu'un pòt mostrar aquò? A la realizacion, se podetz. Allez, atencion, qu'ajas pas. Hop. Allez, aquò. Qu'èm en dirècte, eh? Aquò. Es una tomba. Sièm en trin de commemorar la messa aniversària de 1968. Lavetz, Silva, qu'aim hèra plan totun la tua reaccion ad aquesta vidèo, e tanben dilhèu un petit bilan, lo tué mei beròi e mei maishant sovier d'aquesta experiéncia? Ben, escota, lo mès beròi sovier qu'ei d'auer recebut un òme de grana qualitat, qu'ei François Moncla, pr'amor qu'ei un personatge qui ensai de hèr lo ben, dinc au cap, que saludi François, pr'amor qu'ei un exemple entà jo, qu'a avut ua carrièra rugbistica, qu'a avut ua carrièra sindicalista tanben, e tostemps que hedó las causas dab dignitat e simplicitat, e qu'ei plan sovent qu'ei complicat. E après, lo mès maishant sovier qu'ei aquesta emission de collècta a Albi, sense l'Ostau Comengés e Nosaus de Bigòrra, que òm pòt pas imaginar ua Copa deu Monde de fotbòl sense l'Itàlia o l'Alemanha, e ben qu'èra parelh entà jo de non pas poder parlar de collectatge dab los de qui m'an format ad aquera practica, donc qu'èra estat a l'epòca, ouais, ua plaga. E qu'ei atau, mès qu'auem a hèr lo ben e cambiar, e que m'a permetut tanben de cambiar e d'ensajar de hèr lo ben, donc lo bilanç qu'ei, se vòs, qu'èi hèt aquera emission entà balhar la paraula au monde, e jo ne voi pas èster, ne voi pas hèr partida deu cortègi deus cròcamòrts. Donc aquera lenga, e ben, qu'ei la nosta, que la cau guardar, e jo non serèi pas jamei darrèr lo cortègi, que serèi tostemps dauant, dab la lenga en man, qu'ei çò que voi díser, qu'ei tot. E pensi qu'èra escaiut. E que vam passar au dessèrt. Qu'ei çò qu'ei aquò? Qu'ei lo dessèrt, que i a un mot. Aten, que i a... Maria, que volia ben te díser quauquarren. Maria, un petit mot, Maria. Que la cau saludar, pr'amor òm vei pas las personas. Maria, qu'ei la maquilhusa, voilà, que pintra, voilà, que cau saludar. Ah, oh, los qui tribalhan darrèr, pr'amor jo que hèi lo beròi, me compta pas aquò. Qu'as a díser, Maria? Bon amic e mercés de m'aver suportat. Ah ben, merci, bon, que't mercegi, enfin, qu'ei atau, non, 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 non. Qu'as tribalhat de coma cau e que son causas importantas. Qu'avem a hèr aquiu, adara? E ben, que deisham díser çò qui as enveja de díser, tot en minjar aqueth dessèrt. E ben, díder merci, qu'èi pergut lo nom deu dessèrt, qu'ei la flonharda. Voilà, qu'ei ua forma de crespèra dab pomas, se podem hèr. E hèit peu restaurant L'Etapa, de qui mercejam, que podem aplaudir los custòs aquiu, que podetz arribar, brave monde. D'ailleurs, que podem filmar. Bon, merci beaucoup de nous avoir reçus. Un petit mot sur ce dessert, c'est un dessert du coin. Oui, c'est un dessert de la région qui est fait avec une base de pâte à crêpes un peu épaisse avec des fruits dedans, des fruits de saison. En principe de la pomme, mais on peut y mettre de la poire ou autre chose, voire nature. Bon, en tout cas, merci de nous avoir reçus. Et il faut s'arrêter, venir manger à L'Etapa, aquò qu'ei segur. Et on peut les applaudir, que podem aplaudir totas aqueras personas enqüèra. E aquiu que s'acaba aqueste D'ÒC Show, que voi mercejar lo restaurant L'Etapa a Senta Fortunada, mercejar Josiane Brassac de la mairia de Tula, l'Union Occitana Camille Chabaneau. L'emission qu'estó aprestada per Stéphane Valentin, David Grosclaude, Marie Lavit, realizacion Shimon, Lionel, Sébastien, Guillaume, Samuel e Olivier, de qui podem aplaudir. Sense eths, i a pas cap d'emission. E qu'acabaram l'emission dab ua citacion: La mia boca, que serà la boca deus malurs de qui n'an pas nada boca, la mia votz, la libertat de las de qui s'escuran au horat deu desespèr, ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de boucle, ma voix, la liberté, ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche, pardon. Ma voix, la liberté de celles qui s'affaissent au cachot du désespoir. Aimé Césaire, Cahiers de retour au pays natal. Adishatz.